Ishami ry'ububiko bw'imiti bwegukira ikigo kijejwe kwegeranya no gushingura imiti Kamebu cuguruwe kwa 27 ndamukiza 2022 kiri ku mugwa mukuru wa politiki Gitega ku mutumba wa Birohe beshi bita ku rutonde. Uramatari w'iyo ntara Venamani Rambona ati iki kigo kije hageze nari gisagara ca Gitega gitera caguka ndetse nabugurura amadandarizo y'imiti bita pharmacie bagatera baba beshi ivyo ngo bikazofunyira urugendo abahora bamanza kumanuka mu gisagara ca Bujumbura. Nayo mushikiranganje ajeje kubungabunga amagara y'abantu no kugwanya sida muganga Sylvinze Imana yuguruye ku mugaragaro iryo shami rya Kamebu aravuga igituma ico kigo cuguruye imiryango muri iyo ntara. Nkuko musanzwe mubizi leta mvyeyi leta nkozi yashize imbere ko abenegihugu boroherezwa muri byose kandi inzongozi zose zikababera abavyeyi. Mu gisata cyo kubungabunga amagara y'abantu leta yashize imbere gupfunyira urugendo no kwegereza abaganga abenegihugu mu gushinga ko ikomine yose itegerezwa kugira ibitaro bya komine. Uwo mugambi uri kuraja mu ngiro kuko kugeza uyu munsi ibitaro by'amakomine 37 biramaze kubakwa. Uyu mwaka naho hazokubakwa ibindi 37. Kuvyerekeye umuti ubushikiranganje bw'amagara y'abantu no kugwanya sida abo bicishije mu kigo Kamebu bwaciye bw'intumbero yo gushikana imiti mu burere bw'ubuvuzi ntitwagejeje aho twaciye twiha n'ihangiro yuko ikigo Kamebu coshira ishami ryaco aha ku mugwa mukuru wa politike. None ngiri ryakozwe riratashe. Uyu munsi tuje kwinjira icese ikigo ca Kamebu ahi Gitega. Mu nkundire ngaruke ku bituma tuje gutanguza icese ishami rya Kamebu ahi Gitega. Nari namaze kubivuga reka ndabisubiremo. Ubwa mbere ni intumbero ya leta mvyeyi leta nkozi yashize imbere umugambi wo kwegereza abenegihugu imiti myiza ku giciro kitavuna. Ubwa kabiri gutora intara ya Gitega birafise insiguro yumvikana. Kiretse ko ari umugwa mukuru wa politike, intara ya Gitega iri hagati mu gihugu. Iki rero kizotuma uburere bw'ubuvuzi bworoherwa mu kuronka imiti atangendo ndende zigizwe n'umwe canke uriya. Gutyo hacaba kunguka umwanya n'uburyo, uwo mwanya n'ubwo buryo bushe gukoreshwa mu bindi bikorwa by'iterambere. Hari n'ikindi ca gatatu. Intara ya Gitega ifise corohereza kubika neza imiti ikagumana ubushobozi bwo kuvura neza. Nikirere ciza kiranga intara ya Kirimiro. Ubwa kane hari n'iyindi mvo yo gukingira imiti y'igihugu mu kuyishira mu bubiko butandukanye. Nk'igihe hoba impanuka mu bubiko kumvo canke iyindi vyotuma igihugu kitaja mu kangaratete kuko ivyo kononekara vyoba bike. Umushikiranganje hajejwe kubungabunga amagara y'abantu kandi mu ijambo ryiwe akaba yaboneye akaryo ko gutekerera impanuro abasanzwe badandaza imiti ati bagiye guha impanuro abenegihugu kwikoreshwa neza ry'imiti baba bandikiwe n'abaganga. Nkuko mubizi mu kubungabunga amagara y'abantu imiti myiza itagira gatosi ni karahara mu ruganda ntibacura. Imiti myiza itegerezwa rero kuboneka umwanya uri wose umugwayi ayikenereyeko kandi ku giciro kitavuna. Ko ndonsa akanya ko kuvuga ibijanye n'umuti nk'umushikiranganje ajejwe amagara y'abantu sinoreka kumenyesha ko imiti atari bidandazwa nk'ibindi byose dusanga mu masoko. Utangwa
utangwa n'umuganga yabisomeye azi neza ingene uvura. Umuti ufashwe nabi urashobora no kugirira ingaruka mbi uwufashe. Ndasabye nshimitse rero ngo abantu bavanure n'ingendo yo kwiha imiti batandikiwe n'abaganga. Hariho n'abandi iyo bafashe imiti bagatora mitende baca basangira ibisigaye. Basangira ibisigaye n'abandi. Kiretse ko mu bayifashe ico gihe atanumwe akira. Ibi bituma n'imiti ikoreshwa muri ubwo buryo idakiza, kuko indwara irahava ikagajura ntibicumve iyo miti. Ndakebuye rero abantu bose badandaza imiti kugira bamize ku muzirikanyi ko hari imiti imwe itangwa ari uko babonye urwandiko rwa muganga. Ibi rero bitegerezwa kubahirizwa. Nkuko mubibona uyu munsi tugurisha n'irya Kamebu mu nyubakwa nyakubahwa Matari yabivuze dukose. Tugiye rero gufashanya n'abajejwe intwaro muri intara n'abajejwe kurondera ibibanza kugira ngo turonke ikibanza cyo kubakamo ububiko bwite bwa Kamebu gikwije ibisabwa n'indinganizo mpuzamakungu zerekeye gushingura neza imiti n'ibindi bikoresho byo kwa muganga. Nyakubahwa Matari rero mudufashe dufashanye icyo kibanza kiboneke kuko uburyo burahari, harindiriye kuboneka icyo kibanza. Ni kuri aya majambo nuguriye icese ishami rya Kamebu ku mugwa mukuru wa politike Igitega. Ikigo Kamebu cuguruwe ku mugwa mukuru w'intara ya Gitega kikaba kibaye icambere cuguruwe hagati mu gihugu, ariko ngo mu migambi ya kazoza y'ico kigo akaba ari uko n'andi mashami azobandanya yugururwa no mu zindi ntara.